Bueno, estas imágenes son para el amigo Pablito, que sé que no tengo que agregarle nada, que él entendió todo. Ahí están los Mellis. Y a mí lo que más me gusta de estar en la playa son los paseos en barquitos, así que me voy a ir a un barquito a pasear, que es lo que más me gusta hacer acá. Mi barquito preferido. Buen día.